ní chaith tú é seo dhéanamh beagchas áit. An opráid ní mór is a bheith céad faoin céad cínte. Ar ar mé mar seo an dhearnach. Tá sé go héile is go hamán inta go gmeochtú imneach. Man! Cet ar seolach an man! Cet ar ba déine do lospadé? Mar a dúirt do rá gheal. Tá sé intiice go mochtú árasach.